боламыз, къардашлар. Сулейман эсгерип гетди мунда пайхаммарны асгьабаларын. Къайдагъы Макка, Мадина баргъанлар гёре автобус булан да инжине туруп, къыйнала туруп гелебиз. Къайдагъы Дербент, шу ерге гелип бирлери гёмюлген. Гьасили калам, пайхаммарны асгьабалары исси тёшекни де ахтармагъан, исси ашын да ахтармагъан, къатынын, яшын гьайын этебиз деп де айланмагъан, динни гётеребиз, Аллагь салгъан аманатны халкъгъа етишдиребиз деп айтып, жанын да, малын да, къанын да харжлагъан, къардашлар. Биз не этебиз, олар не эте, къардашлар? Мен уяламан къарагъан заманда, масал учун, шу Ишарты юртдан. Шу Шинчегисни уланы гиччи Сулейман гелип шунда намаз къылагъан заманда, минбарны тюбюнде ятып юхлайсыз эртен намазланы. Шонда о шарда олтуруп токътайсыз чангны ичинде. Я таза халилер, исси ер, йымышакъ олтурмагъа ер, межитге чакъыргъан заманда шунда гелмей токътайсыз. Ол пайхаммарны асгьабалары да женнетни къазана дюньягъа чыкъмакъ булан, сиз де женнетни къазанасыз, къардашлар. Сизин талабыгъызгъа да къарагъыз, оланы талабына да къарагъыз, къардашлар. Сёйлетген заманда шу межитге юрюйгенлерден юрегибиз де таза, парт деп женнетге гирип баражакъбыз деп айтып сёйлейсиз, сёйлейген заманда. Женнетни, къардашлар, о шарда олтуруп къазангъан ер ёкъ бир заманда да. Женнетни гьаракъы мажлислерде олтуруп, урушдуруп, гьаракъылар иче туруп къазангъан ери де ёкъ женнетни. Олай айтмакълыгъы сизин бош пикруларыгъыз. Къуранда Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. تلك أمانيكم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين», – деп айта. Олай айтагъан сёзлеригиз де, олай ойлашагъан пикруларыгъыз да сизин бош пикрулар. Сиз айтагъан сёзге сиз далил гелтиригиз гертичилерден бусагъыз. Бош пикрулар. Сиз айтагъан сёзге сиз далил гелтиригиз гертичилерден бусагъыз деп айта. Кимни бар далили? Къуран булан яда пайхаммарны гьадиси булан, о шарда олтуруп яда буса гьаракъыны урушдуруп ичип, динни де юрютмей женнет къазанабыз деп айтагъангъа кимни далили бар, къардашлар? Биригизники де ёкъ. Нечакъы алимлеге излесегиз де, нечакъы оьзюгюз минг китапланы айландырсагъыз да, тапмажакъсыз шогъар далил. Неге? Неге тюгюл эсе, амал этип тюгюл эсе, женнет къазанып болмай. «الدنيا مزرعة الآخرة», – деп айта пайхаммар. Дюнья ахыратны сабан авлагъы деп айтып айтгъан. Муна сабанлыкъ бар алдыгъызда. Бир зат да чачмай, гюзде яда буса язбашда. Гелим халкъ алагъан заманда барып онда эретургъан булан сизин сабанлыгъыгъыздан гелим гелеми, къардашлар, сизге? Гелмей. Шону йимик ахыратда тапмажакъсыз шу дюньяда этген затыгъыздан къайры затны. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта асгьабаларына: «Гьей мени асгьабаларым, сиз оьзюгюзню малыгъызны сюемисиз, яда буса гишини малын сюемисиз?» – деп айтды дей. Асгьабалар айтды деп айта: «Багь, я Расулаллагь, оьзюню затын сюймейген адам бармы? Оьзюм деген гёзюм деп айтабыз биз. Оьзюбюзню затыбызны сюебиз озокъда», – деп айтып айтды дей. Пайхаммар айтды деп айта: «Ёкъ, сиз гишини малын кёп сюесиз сизинкинден эсе», – деп айтды дей. «Я о нечик бола?» – деп айтып сорагъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «Сизин байлыгъыгъыздыр бугюн гёзюгюзню тирисинде харжлагъан малыгъыз. Гишини малыдыр сизин артыгъыздан къоюп гетген малыгъыз», – деп айтып айтды дей. Бугюн бирибизге межитге садагъа эт деген заманда, яда буса мадрасагъа садагъа эт деген заманда къызгъанагъанларыбыз бар арасында. Малны къаркъарасындан айырмакълыкъ къыйын зат. Къызгъанчлыкъ деп айтагъан хасияты бар адамгъа. Къаркъарасындан жанын айырмакъ чакъы гёре, къаркъарасындан малын айырмакъ учун бир-бир адамлар. Амма гьакъыкъатны англагъан заманда, шу этген малыбыз бизин булан бирче къабургъа баражакъ, авлетлерибиз де къалажакъ, къургъан уьйлерибиз де къалажакъ, къалгъан башгъа гьайванларыбыз да къалажакъ. Къабургъа гирген заманда дюньяда этген садагъабыз да, этген яхшы амалыбыз да, юрюген жамият жумабыз да бизин булан бирче къабурда къалажакъ, къардашлар. Бу 20-30 йыл яшарсыз, кёп яшаса, уллулагъа айтаман, жагьиллер, биревню де ёкъ мунда яшамагъа умуту. Мугьаммат Гьанафи айтып гетди, шу межитден чыкъгъынча оьлемисек де билмейбиз бирибиз де. Азмы гече юхлагъан заманда эртенге оьлюп гетгенлер? Мен яшайман деп турагъан заманда оьлюп гетгенлер азмы, къардашлар? Бугюн онгайыбыз бар заманда шону къызгъанмай бермеге тарыкъбыз. Аллагь учун межитлеге де, пакъыр-мискинлеге де, къардашлыкъ юрютмек учун да, гьажы къылмакъ учун да ва башгъа затлагъа да, къардашлар, шо малны къызгъанмай харжласагъыз, шо сизин булан бирче геле къабургъа. Мунда къойгъан затыгъыздан сизге пайда болмажакъ. Пайда боламы? Авлетлеригизни уьйретмей бусагъыз, сизге пайда этеген кюйде. Оьзю де пайда бола, эгер де авлетлеригиз дуа этип биле буса, артыгъыздан къойгъан малыгъызны садагъа этип биле буса, ону пайдасы болур озокъда. Очаргъа да къойсагъыз яшларыгъызны тарбияламагъа, телевизорлагъа да къойсагъыз яшларыгъызны тарбияламагъа, межитге де алып юрюмесегиз, къырыйыгъызгъа, янашагъызгъа алып. Шунда уллу гишилени гьариси бар уланлары. Неге межитге алып юрюмей шолар уланларын? Бугюн сиз оланы бетин этесиз, къыямат гюн болгъан заманда олар сизин бетигизни этмежек. Къуранда оьзю Аллагь айтып тура: «بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه», – деп айта Къуранда Аллагь. صدق الله العظيم. Ол къыямат гюн болгъан заманда Инсан къачажакъ агъасындан, инисинден, уьягьлюсюнден, атасындан, анасындан. Неге къача, къардашлар? Аталарыбыз нечесе йыллар бола оьлюп къабурлагъа гиргени, олар бизин гёрмеге сюймейми? Яда буса биз оланы гёрме сюймейбизми? Сюебиз. Сюйсек де къачажакъбыз. Неге къачабыз? «لكل امرئ يومئذ شأن يغنيه», — деп айта Къуранда Аллагь. Гьар адамгъа о къыямат гюн оьзюню гьайын этме чакъы гьалы болажакъ деп айтып айта. Шо къатыныбыз, яда буса шо уланыбыз: «Гьей атам, гьей уьягьлюм, сен магъа гьарам затны ашатгъан эдинг, сен мени дин уьйретмеген эдинг», — деп айтып, гелип бизге тагъылып, бизин оьзюбюз бек гьажатлы болуп турагъан заманда яхшы амалыбызны чыгъарып алып къоярмы экен деп айтып, къоркъуп къачып айланагъан гюн болажакъ олардан, къардашлар, бизге. Биз оланы бетин этсек де, олар бизин бетибизни этмежек. Эте буса тергейик, чыгъайыкъ шунда орамгъа бир-эки-уьч адам алып, шунда орамда айланагъан яшлагъа сорайыкъ: «Намаз къыламысан?» — деп, «Къылмайман», — дежек кёбюсю. «Иман, ислам не затдыр?» — деген заманда жавап берип бажармажакъ. «Неге билмейсен?» — деген заманда «Ата-анам уьйретмеди», — дежек шо бизин алдыбызда. Аллагьны алдында айтмажакъмы, къардашлар? Айтажакъ, огъар бир де шеклик ёкъ айтагъанлыгъына. Шо саялыгъа уьйренмеге тарыкъбыз. Шо пайхаммарны асгьабаларына азгъына сама ошамагъа тарыкъбыз. Шолар йимик малыбызны да, шолар йимик къаркъарабызны, савлугъубузну да езиги гелген заманда дин саялы къызгъанмагъа ярамайбыз, къардашлар. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, сизге де, бизге де. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу арив Аллагьны уьюн къургъанда йимик, муну ибадат булан къурмагъа сизге, барыгъызгъа да Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Шунда айтылынгъан насигьатланы янгыз меники тюгюл, кёп асил сёзлер сёйленди шунда. Биз инсанларбыз, бир къулакъдан гирип, бирисинден чыгъарып къоймагъыз шо айтгъан затны. Яда буса къулакъ асмай къоймагъыз. Шу межитден къаст этигиз, негет этигиз. Шунда англагъан зат булан мен амал этермен деп айтып. Шо къастыгъыз саялы да сиз амал этгенде йимик савап къазанмагъа боласыз, къардашлар. Шо саялыгъа гьар адамгъа, биревню де мунда хатирин къалдырма къастыбыз ёкъ. Биревге де тюртюп сёйлеме къастыбыз да ёкъ. Мунда бизин барыбызны да къастыбыз, биз себепли, бизин сёзюбюз себепли бир адам сама тюз ёлгъа тюзленмесми экен деп айтып, шо къастыбыз бар барыбызны да. Бир адам биз саялыгъа тюз ёлгъа тюзленмек, къардашлар, кёп сыйлы зат. Муаз ибни Жабал деп айтагъан пайхаммарны асгьабасын пайхаммарыбыз Йемен вилаятгъа йибереген заманда Муаз ибни Жабал айтды деп айта: «Гьей Аллагьны элчиси, бугюн биз айрылабыз, къайтарып ёлугъабызмы, ёлукъмайбызмы билмейбиз. Магъа бир васият эт, лап яхшы амалны уьйрет», — деп айтды дей. Муаз ибни Жабалгъа пайхаммар айтды деп айта: «يا معاذ، لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من الدنيا وما فيها». Сен себепли Аллагьу Таала бир адамны ислам динни ёлуна тюзлемек сагъа дюньядан да, дюнья толгъан малдан да артыкъдыр деп айтып айтды дей. Къардашлар, шо онгайлыкъ бугюн барыбызгъа да бар. Янгыз къади сёйлеп турмасын юртда. Муна эсгерди, Абдулбари эсгерди бугъай деп тураман. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары орам-орамда жыйып-жыйып адамланы олтуруп насигьат, ваъза сёйлей болгъан. Шо очардан оьтюп барагъан заманда уллулагъа ярамаймы токътап йиберип къырыйында: «Гьей, балаларым, мен де сизин йимик эдим, озокъда, менде болгъан ошибкаларым. Бугюн мен гьёкюнемен. Ярай буса, мени йимик гьёкюнмей, эс табыгъыз тез», — деп айтып сёйлейгенлеригиз бармы? Гёрген заманда гьарам затны, шону учун биз къолубуз булан къайтарып болмай бусакъ, тилибиз булан сама тарыкъбыз гери урмагъа, къардашлар. Къырыйындан оьтюп гетип къалма ким берген бизге ихтияр? Шо саялы уьстюбюзде кёп тюрлю аманатлар бар Аллагьу Таала салгъан. Шо аманатлагъа хыянат болмакъ булан биз женнет къазанмасбыз, жагьаннам къазансакъ тюгюл. Аллагьу Таала шо аманатланы тюзетип, сыйлы женнет къазанмагъа, шу уьч гюнлюк дюньяда женнет къазанагъан талайлы къуллардан болмагъа барыбызгъа да Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Кёп узакъ болуп къалажакъ, шуну булан насигьатыбызны битдиребиз. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.